gens, prenez place. Soyez les bienvenus dans notre modeste théâtre. Mais n'oubliez pas qu'il est interdit de boire et de manger en cours de représentation. Il est interdit de se lever, de crier et de monter sur scène. Il est interdit de fumer, de prendre des photos et d'utiliser son cellulaire en cours de représentation. Et il est formellement interdit de se battre ou de provoquer qui que ce soit en duel. Mais il est permis de rire, de pleurer, de s'évanouir, de sourire, de se bâmer, de soupirer, de se taper sur les cuisses, d'être troublé, de grimacer, de rester silencieux ou d'applaudir bruyamment. Mesdames et messieurs, place au théâtre. Venez entendre Et voir l'histoire d'un royaume étrange, mystérieux du nom de Monterotondo. du nom de Montero. Wow. Monte quoi? Monterotondo, un royaume où l'impossible est l'absolu. Et même la norme. Par exemple, vous pensez tenir dans vos mains une pomme, celle-ci se transforme aussitôt en colombe. Elle n'est pas devenue aussitôt une colombe que la voilà devenue une femme. Et la femme, en statue, mais ça c'est plus rare. Pardon. Je disais donc que dans ce royaume où l'impossible est unique, régnait d'une main de fer la reine Tartagliona, femme sans scrupules Les sorcières, et sorcière. Celle-ci prit la place de son fils, Tartaglia, le roi en titre, le roi en titre et mari de la reine Ninetta, et mari de la reine Ninetta, qui était jadis une colombe. qui était jadis une colombe. Et auparavant une pomme. Et auparavant Donc, le roi Tartaglia, qui était un pleurnichard, laissa à sa mère, Tartagliona, le trône de Monterotondo. Mais la reine Ninetta, épouse de Tartaglia, Et aussi magicienne que sa belle-mère. la reine Ninetta, dis-je, refusa d'obéir à la vieille despote. Folle de rage, Tartagliona l'enferma dans la grotte de l'oubli et ordonna qu'on élimine ces deux jeunes enfants héritiers du royaume. Et c'est alors que l'oiseau vert, qui était recouvert de cire toilée, se trouva prisonnier dans une caverne où il fut sauvé par un château en forme de galette. Et lui et sa statue vécurent ensemble et eurent beaucoup d'heureux. Voilà. Musique! 3, 4. Je vois la fine silhouette de jumeaux. Tu fais mouche, Barbarina et Renzo. Nous sommes comme une fable, une magique fable, oui. Truffaldino, l'oiseau vert, pantalon magnifico. 3, 4. Nous sommes de bons enfants, personne ne nous aime. Ils sont de bons enfants, d'une famille dysfonctionnelle. Sauvons leur vie d'un méchant chippie. 3, 4. Allez donc, commençons, il y a des leçons. Tartaglia, non! Oublions les leçons, pas leçons. Tartaglia, oublions les leçons, pas leçons. Tartaglia, oublions les leçons, pas leçons. On les rideaux, on les rideaux, Au comédia, tout est beau. L'auteur tout en haut a raconté une phrase de magie. Ô soleil, toi, le miroir des humaines aventures, jamais tu deviendras mort, ou tu t'évolerais d'horribles postures. Ah, je suis fou de ce poète! Il dit des choses, on pourrait le peindre. Il fait des vers, on pourrait les chanter à un mariage. Oh, malheureuse reine des tarots, oh, Tartaglia, bénie des dieux, oh, Barbarina, oh, Renzo, oh, fruit né d'un trône mystérieux. Oh, voilà qu'il parle de la famille royale de Montagrone. Cette vieille macarelle, après le départ de son fils Tartaglia, n'a pas cessé de jouer les tyrans. Et lui, il lui a laissé le trône. Oh, Barbarina, oh, Renzo,
monsieur. Ça, je ne comprends pas. Tartaglia, je te vois. Tu reviendras à la cour. Ninetta, je le crois, ce n'était pas encore à ton tour. Il reste donc un peu d'espoir pour que la montagne ronde sorte du noir. Rien à faire, il faut que je reste là à l'écouter, la bouche ouverte comme un demeuré. Ninetta! La reine Ninetta a été ensevelie vivante il y a 14 ans, sous l'évier de la cuisine de son château, à cause des persécutions de cette vieille peau de reine, Tartagliona. Figurez-vous que la reine Ninetta, avant d'être ensevelie vivante, mit au monde 2 jumeaux. Chut! Un petit mignon et une petite mignonne. Si beau qu'on aurait dit un œillet et une fleur. Leur vieille peau de grand-mère me les a livrés à moi. Chut! Chut! Pommes qui dansent, galets qui font. Dans le royaume de Montagne Ronde, le soleil peut encore rayonner. Il suffit qu'une malédiction transforme un oiseau en sorcier. Reine des ruses, une mort te servira d'asile. Reine pure sous l'évier comme d'une grotte se surgira. Lanterne qu'on frotte, boucle de crotte. Il n'y a pas une plus grande devise que l'amour ultime du carnaval de Venise. Par le sang de Charlotte Cardin, quel beau morceau! Je n'ai compris qu'un traître mot. Mais connaissez-vous quelque chose de plus cool? Des pommes qui dansent, des gaëls qui virevoltent, des statues, des oiseaux, des grottes et des crottes. Moi qui ai vu tant de choses incroyables, que je doute de tout, sauf d'un écu doré et d'une brioche à la cannelle. Que connaissez-vous de plus après cette série de métaphores célestes, hein? Maman, Smeraldina, nous devons partir.
plaisir. Notre départ votre sera sans doute. Vous sentirez sûrement monter en vous l'émotion qu'on le nomme tristesse. Mais sachez-moi, Smeraldina, que cette tristesse n'est que le fruit de votre égoïsme. Égoïste? Moi? Exactement. On a pensé qu'à vous. Vous ne voulez pas nous perdre qu'à prendre soin de nous accuser du plaisir et donner un sens à votre banale existence. L'amour que vous dites nous porter est en fait un simple désir d'être aimé par les autres. C'est pour cela que les gens désirent des enfants, par peur de rater leur vie. Même pas un soupçon de reconnaissance! Oh, quelle ingratitude! Un petit saligo! Mais face à moi, qui vous a sauvé de la noyade! C'est ça! Posez-moi le dos! Laissez-moi croupir dans mon malheur! Et ne vous sentez surtout pas coupable! Promis, nous ne sentirons pas coupables. Promis juré. Et voilà parti sur le monde pour la première fois, orphelin. Mais non, ils ne sont pas orphelins, sa mère s'appelle... Quoi, je... Pense au public. Pourquoi? Il ne faut pas leur raconter l'histoire en avance. Ah, mais c'est vrai. Il ne faudrait pas leur dire que leur mère est en fait la reine. Il ne faut pas dire que... Savez-vous qui est amoureux de... Donc, Renzo et Barbarina errent dans la forêt à la recherche de leur vrai part. Ce serait pas le moment de présenter la sorcière Tartagliona? Hein? Déjà, ridicule. Ce n'est pas le moment du tout. Ah, si je le savais, j'allais justement le faire. Donc voici la méchante et cruelle Sorcière Tartagliona. C'est à moi de présenter la reine, c'est à moi. Vous avez oublié, hideuse, mais je vous pardonne. Zani, mon petit Zani, offre-moi à ma gloire et à ma grandeur. Dis-moi, y a-t-il reine plus horrible et personne plus puissante que moi dans l'univers? Oui, non. Comment ça, oui et non? Je veux dire, il est vrai que vous êtes la reine la plus horrible de l'humanité, mais côté puissance... Comment? Zani a raison, votre terrifiante c'est la plus repoussante des reines, certes. Mais côté magie, l'oiseau vert, cette foutue bestiole porte encore ombrage à ma suprématie. Ah, je veux disparaître! mais vous ne pouvez pas disparaître, votre apocalypse. Tu as raison, je vais faire disparaître tout le monde. Mais votre immondice, vous ne pouvez pas faire cela. C'est pas grave. J'ai une meilleure raison, votre pustuleuse. Et quelle est-elle? Si vous faites disparaître tout le monde, vous ne recevrez plus d'impôts, donc moins d'argent. Tu as raison, mais cela ne solutionne pas mon problème. Allez, serviteur, remonte-moi le moral. Notre terre est une étoile. Et toi, si tu brilles un peu, je te chante la balade des gens heureux. Encore faire une rime de la sorte et je t'envoie faire de la poésie dans ma salle de torture. Oh, que je suis incomprise! Mais non, moi je le comprends. Je suis un artiste. Et moi, je suis contente. Taisez-vous! Cette vieille chouette finira par tout nous enterrer avec sa cruauté mal placée. Il faut dire qu'elle a déjà commencé avec les membres de sa famille. Comme la pauvre reine Minetta, enfermée dans la grotte de l'oubli. Et ses deux petits anges. Ces deux petits jumeaux qu'elle venait tout juste de mettre au monde. C'est à moi qui est venu à tâche de les noyer dans la rivière. Mais je n'en ai pas eu la force. À la place, je les ai enveloppés dans de belles toiles stylées. Et les ai laissés dériver oisillants sur le cadavre. Mais la mort a seulement duré dans ta belle fille tout ce temps. Quelle tristesse! Mais c'est pas, c'est l'heure de manger. À la soupe! Ce que Zani ignore, c'est qu'au fin fond de la grotte de l'oubli, la reine Ninetta vit toujours. Quoi? Ignore. Oui, Ninetta. Mais
de ma grotte. Et c'est seulement aujourd'hui que tu oses me parler. Ne te fâche pas, belle reine. Sache que je ne pouvais parler avant ce jour. J'ai subi la malédiction de Tartagliona qui, furieuse de la disparition de mon Ninetta, m'a transformé en oiseau. Ce mauvais sort ne prendra fin que le jour où j'épouserai ta fille, Barbarina. Vite, prends la main de ma fille, sors-moi de cette grotte. Je ne peux pas. C'est Barbarina elle-même qui doit demander ma main. Encore humiliée de Tartagliona. Et toi, tu ne pourras être libérée que par ton fils Renzo. Alors qu'attends-tu pour lui dire que sa mère est prisonnière de cette grotte? Renzo doit te libérer de son propre gré, sans savoir que tu es sa mère. Encore Tartagliona? Eh oui, La sorcière! oui, c'est ce qui se fait de mieux côté sorcière. Bon, je dois aller m'occuper des enfants. À bientôt, Ninetta. Non, reste! Je ne peux pas. Il me semble déjà que je suis en droit. Ah, réfléchissons. C'est après plusieurs heures à marcher en pleine nuit. Il me manque au moins une certaine impression de revenir toujours au même endroit. Cela vous dit sans aucun doute que... Renzo, où sommes-nous? Oh, j'y réfléchissais justement. On suis venu à la conclusion suivante, Barbarina. Nous sommes perdus. Voilà, c'est clair. Oui, grâce à la philosophie, nous savons désormais que... Nous savons où nous sommes. J'aime pas Renzo. Je crois que l'égoïsme envahit peu à peu. Barbarina, n'oublie pas que la philosophie nous protège de toute corruption. Je n'oublie pas Renzo, mais j'ai faim, j'ai soif et je suis fatiguée. Qu'est-ce qu'on fait? Bonsoir! Bonsoir! On égorge le chat. Non. Une cornemuse qui se dégonfle. Non. Un éléphant qui explose. Non. C'est le roi Tartaglia qui pleure. Tartaglia Tartaglia, je vous laisse. Ma vie est un désastre. Le jour où j'ai appris la mort de ma femme et de mes 2 enfants chéris, ma vie a pris fin. Depuis, me larme ma seule famille. Croyez-moi l'idée de me rapprocher. Mais cela fait 14 ans que vous pleurez. Bah, j'en pleurerai encore autant si mon malheur me le permet. Je connais cette musique. C'est-à-dire, J'ai entendu jadis, il y a si longtemps. c'est que le musicien ne joue pas encore, il s'accorde tout simplement. Oh, tais-toi! Oui, c'est bon, je me souviens maintenant. C'était la musique que j'avais composée pour déclarer mon amour à ma petite Ninetta. Oh, elle était si belle avec ses petites plumes blanches. Blanches comme sa robe à notre mariage. Ah, Ninetta, mon orange, mon colon, ma princesse. Ta voix n'était pas une voix, mais un chant. Ta démarche n'était pas une démarche, mais une valse. Comme si c'était le noir ici sans toi. Un baiser, mon royaume pour un baiser. Sans toi, je ne suis plus un homme, je ne suis qu'un roi. Loin de moi l'idée de faire une reproche. Mais, Votre Majesté, permettez que votre dévoué Premier ministre... Parle-en de ton dévouement à une masse. Tu te dévoues que politique ma vieille cornée de mer. Mais vous sortir! Tu as déclenché des guerres inutiles. Les corps s'imitaient, il fallait faire quelque chose. Nous avions déjà doublé les impôts, il fallait trouver de l'argent neuf pour payer l'armée qui nous permet de payer la guerre. Je le sais. Disons que je reprenne l'arme de ce royaume. Et comme première décision, j'ai aboli le gouvernement. Mais, certes, je pense au Premier ministre. Et j'abolis tous les impôts. Sauf un. Le tien. Plus d'amis, plus de famille, plus d'avenir. Je suis le plus triste des amis, le plus lâche des rois. Comment peut-on continuer à vivre parce que le bonheur des gardes souvenirs? Renoncer le courage, je suis tout ensemble. Je suis épuisé. Il est parti par ici, j'en suis certaine. Pourquoi seulement nos affaires, c'est ridicule. Mais n'importe où.
Vénus Barbarina, suis-moi et tu seras Je suis ici pour que tu soulèves ton talon droit. Oiseau mon talon droit? Mais pourquoi? Il y a un galet sous ton talon droit. Prends-le et lance-le sur la place royale. Pourquoi? Il vous rendra riche. Renzo! Quoi? l'autre droite. Un galet? Lancez-le simplement sur la place royale et vos soucis s'envoleront. Vous verrez. Non, reste! Je ne peux pas. Ah, ces enfants, tous des ingrats. On leur donne un trône et ils nous enlèvent simplement parce qu'on fait tuer leurs femmes et leurs enfants. Votre désastre. Oh, toi, l'ancêtre va voir sur la place royale si j'y suis. Quelle est votre catastrophe? Tiens, voilà l'autre. Allez, serviteur, remonte-moi le moral, sinon je te coupe ta subvention de chambre. Emmenez-moi! J'ai dit divertir, ça n'arrive. Barbarina! Nous sommes dans la place royale, Renzo. Il ne reste plus qu'à lancer le galet. Et nous sommes riches. C'est ça, riche. Mais pourquoi voulez-nous devenir riches? Parce que nous avons faim. D'abord, argument. Vas-y, Renzo, lance le galet. Suis-je victime d'hallucination? Qui a l'affront de construire un palais devant mon palais en une seule nuit? Tu mérites avec ta poésie. Réponds d'où vient ce château? De quel est votre rêve? Je n'aime pas qu'on se moque de moi, poète. Votre désastre, si je peux me permettre, je vous assure que je n'en suis pas la cause, mais je la connais. Voilà. Qu'est-ce qui m'arrive? Eh,
Je savais tout depuis le début et tu ne me disais rien. Une malédiction m'empêchait de tout vous dire. Je vais vous en faire une malédiction. Je vais vous apprendre à ne pas respecter mes ordres. Dans notre petit sommeil, vous soyez végétariens. Mesdames et messieurs, votre acte. Mesdames et messieurs, fin de l'entrée. Oh, voici l'auteur, Carlo Gondi. Rappelez-vous que, lorsque nous nous sommes laissés, Renzo et Barbarina, jadis de pauvres et miséreux philosophes sans le sou, sont devenus, grâce à la magie de l'oiseau vert et d'un petit galet aux propriétés surnaturelles, de riches et importants seigneurs. Ils habitent désormais un splendide palais d'une beauté aussi mystérieuse que la statue qui trône au centre de son jardin. Pardon. Sachez que nos deux jumeaux ont changé d'aspect et même de physionomie. Ouais. Oh, je me reconnais plus. Quel Lorenzo, le philosophe, que l'amour dédaignait. Quel est celui qui n'avait comme seule raison d'être la logique et le bon sens. Me voilà ensorcelé, transformé, transfiguré. Oh, par la plus pure des beautés, par la plus parfaite des passions. Oh, mon cœur était de pierre, et me voilà amoureux d'une statue de marbre. Je suis amoureux, Barbarina. Ah oui? Oh, deux belles oiseaux verts! Non, une statue. Statue! Ah, c'est ridicule! Toi, tu aimes bien un oiseau, pourtant. Ah, ça ne se compare pas. Mon oiseau est vivant, lui, il respire, il bouge, il part. Alors que ta statue, c'est de la pierre et rien d'autre. C'est inutile de discuter avec toi. Tu ne comprends rien à rien. Pauvre Renzo, amoureux d'une statue. Ce n'est pas à moi que ce genre de choses arrivent. Oiseau vert, où es-tu, mon amour? Ah, te voilà enfin dans mes bras, mon enfant. Ne me touche pas! Comment? Ne me touche pas! Tu ne reconnais pas ta mère? Adorée! Adoptif, ne l'oublie pas. Mais oui, je te reconnais. Si je t'avais oublié, il y a longtemps que tu aurais été expulsée du château par mes gardes. Pourquoi es-tu si froide et distante avec moi? Après tout ce que j'ai fait pour toi! Oh, je n'ai pas oublié tout ce que tu as cru faire pour nous, ne t'inquiète pas. Et même si tes actions ont été dictées par ton égoïsme, nous ne serons pas ingrats et nous te récompenserons. Tu crois que c'est l'argent qui m'a poussé à venir te voir? Alors pourquoi es-tu venu? Oh, parce que je t'aime! Dès que j'ai su que tu habitais un magnifique palais, j'ai couru à ta rencontre. Et pourquoi donc? Pour être certaine que tu y vivais heureuse. Eh bien, comme tu peux le voir, je le suis. C'est bon, tu peux partir maintenant? Dorina, je t'en supplie, ne me laisse pas partir. Je te serai fidèle. Ah, garde-moi comme la dernière de mes servantes s'il le faut. Mais je ne veux plus vivre loin de toi et de ton frère. C'est bien ce que je craignais. Me voilà émue par le discours de cette pouilleuse. C'est bon, je te garde. Tu seras ma dame de compagnie, mais à une condition. J'exige que tu me vouvoies. Ah, promis, je te vouvoierai. Les voilà enfin partis. Enfin seul, mon amour. Oh, ma beauté. Comme tu es belle, comme tu es grande, comme tu es douce et comme tu es silencieuse. Pas un mot, pas un geste, pas même
profiter de ta richesse, n'est-ce pas évident? Avant, tu n'étais qu'un pouilleux, souvent pour se faire bataille derrière. Et maintenant, tu voilà riche. Tu es fait pour attirer les vermines de mon espèce. Et tu as le culot de me dire tout ça? Pourquoi je me tairais? C'est tout naturel que les pauvres comme moi tentent de siphonner les riches comme toi. Et quand tu seras pauvre et moins riche, ce sera à ton tour de me siphonner. Sors d'ici immédiatement. Dépêche-toi avant que je me décide de te bâtonner sérieusement. Décidément, la franchise n'emmène que des problèmes. Essayons nos vieilles habitudes. La colère. Non. La tendresse. Non plus. La pitié. Oui. Oh, pardon, mille fois pardon de vous avoir chassé, toi et ta sœur. Je suis un minable, une andouille. J'en supplie à tes pieds. J'en appelle à ta clémence et à ta générosité sans borne. Fais de moi ce que tu veux. Je ne désire plus que de te servir comme le dernier de tes serviteurs. Couché, assis, donne la porte. Bon effort, je vais te garder. Mais viens à toi si tu me trahis. Je suis à vos ordres, Seigneur. Quel idiot. Regarde, je vais réveiller. On a changé de décor. Quel décor! Mais ce nouveau palais, il est somptueux. Ah, mais ce n'est rien comparé à la beauté des gens qui l'habitent. Je vous assure qu'à leur vue, votre mélancolie disparaîtrait aussitôt. Comment tu parles de ma mélancolie? Jamais je ne cesserai de pleurer à ma petite Ninetta. Jamais. J'attendrai le jour et la nuit. J'attendrai toujours ton retour. Oh, regarde, quelle merveille. Ah, c'est trop l'honneur que vous me faites, monseigneur. C'est que deux petits vers de rien du tout. Mais non, je ne parle pas de ta poésie. Je parle de cette sublime créature qui vient de sortir du palais d'en face. Mais monseigneur, vous ne pouvez pas tomber amoureux de cette jeune fille. Et pourquoi donc, poète? Eh bien, parce qu'elle est votre... Ma fiancée. Non, elle est votre... Mange d'amour. Non, vous êtes son Son paradis. Non. Ah, c'est l'ami. Jamais dit très bon devinette. Oh, jolie demoiselle. Je me veux cet homme. Il semble me désirer. C'est son espoir, car je n'aime que mon bel oiseau vert. Pour regarder du soleil, je me passerai. En effet, votre présence éclipse toute la chaleur de mon cœur. Elle m'a répondu. Ah oui, enfin, je suis libre. Je crois me remarier. Fini les larmes, le total amour. Oui, enfin, je suis libre. Hurrah. Je sens l'odeur de la tragédie grecque que je n'aime pas du tout. Ah oui, je suis libre. Combien de jours, combien de nuits ai-je passé dans ce trou maudit? Combien d'années ai-je perdu à attendre le retour de l'oiseau vert? Et tout ça pourquoi? Pour maintenir un absurde espoir de survie? Et voilà que l'oiseau vert m'abandonne à ce tour. Je suis désormais bel et bien oubliée. Adieu, Renzo. Adieu, Barbarina. Au revoir, mes enfants chéris. Qui ose me déranger pendant ma tragédie? Laissez-moi seule, laissez-moi mourir. Ninetta. Il n'y a plus de Ninetta, il ne reste qu'une ombre, qu'un cadavre pour devenir. Il est trop tard maintenant, je meurs, visage nu. Adieu. Ninetta. Non, mais pas de ça. Ninetta. Je croyais que tu m'avais abandonné. J'ai pris soin de toi pendant 14 ans. Il m'est impossible de t'abandonner. Je me suis occupée des enfants. Ils habitent maintenant un prestigieux palais et sont à l'abri du froid et de la faim. Tout va bien alors, il ne reste plus qu'à convaincre Renzo de me libérer. Oui, mais parlons de Renzo. Qu'y a-t-il? Il est amoureux Voilà qui est fantastique. d'une statue. Tu crois? Et c'est sans oublier que Tartaglia, Lui aussi est amoureux d'une statue? nom de Barbarina. Qu'est-ce que tu dis? Bon, ça y est, j'ai trop parlé. À bientôt, Ninetta. Non, reste! Tu connais déjà la réponse. Oiseau vert! Oiseau vert! Malheur, malédiction. La méchante reine Tartagliona. Méchante et cruelle. Pardon. La méchante et cruelle reine Tartagliona. C'est mieux, il faut savoir surveiller son image. Donc, la méchante et cruelle reine Tartagliona, après plusieurs heures de colère intense, décida d'arrêter de s'arracher les cheveux
concocté un plan machiavélique pour se débarrasser des jumeaux. Mais elle n'était pas censée tout simplement enlever Barbarina. Il est beau, tellement beau, avec ses longues têtes vertes et son petit bec jaune tout petit. Excusez-moi de vous déranger, mademoiselle, et pardonnez-moi l'indiscrétion, mais ne seriez-vous pas ma nouvelle voisine de palier? C'est possible. Est-ce vous qui restez dans le vieux château décrépit d'en face? Décrépit? Je vais lui décrépir le visage, moi. Vous dites? Je disais simplement que je suis bel et bien celle qui vit dans le château se situant en face du gâteau de mariage pour souffler du mystère de palais. Mais pardonnez-moi, je dois vous quitter, car je n'ai pas l'habitude de parler à des inconnus. Moi, une inconnue? Je suis Tartagliona, la célèbre reine Tartagliona. Ah, et moi, je suis Barbarina, la bientôt célèbre Barbarina. Quel culot! C'est encore une gamine et ça se considère l'égal d'une reine. Pas égal, supérieur. Je vois cependant que vous n'avez pas avec vous de diamant chantant. Diamant chantant? Et pourquoi aurais-je cela? Car tous les gens importants en ont un. Moi, étant la reine, j'en possède quelques-uns. Oh, il me faut absolument un diamant chantant. C'est très difficile à trouver, voire impossible. Mais je pourrais peut-être entrevoir un moyen de vous en donner un. Ah, mais merci! À la condition que vous veniez le chercher dans mon château. Et voilà comment on attrape les petites arrivistes. Tu ne pensais tout de même pas que j'allais te laisser, toi et ton stupide de frère, me laisser jouer dans les plates-bandes? Je ne suis pas au pouvoir depuis 14 ans pour rien, moi! Vos menaces ne me font rien du tout. L'oiseau vert me protégera. Idiote! Ta bestiole n'est qu'un petit prince de second ordre que j'ai transformé en bête à plume verte. Comment? L'oiseau vert est un prince? Oui, ma chérie, un prince que tu ne verras jamais de ton vivant. Oh, ma statue, ma statue, ma statue. Mais que t'es-tu, ma statue? Mais pourquoi tu t'es-tu, ma statue? Le sais-tu? Oh, et le savoir-tu? Il ne te plaît plus. Et tu t'embrasses, ça te tente. Tu insistes, tu persistes, tu résistes, statue, à la tentation de sortir de ta stupeur. Ah, c'est comme tu veux. Je respecte ce choix. Oh, ma statue, il y a certainement un moyen de te donner une vie. Ainsi, je pourrais entendre le son de ta belle douceur. Mais de qui parle-t-il? Statue idiote! Tu es donc amoureux de Pompéa? C'est son nom? Pompéa? Oh, Pompéa! Renzo, ouvre les yeux. Dieu des mille tarots, une statue qui marche et qui me parle. Pompéa, belle de marbre, mais qui es-tu? Change le discours, les réveille en moi le sens de mes ignorances, mues par l'amour propre. Mais leurs raisons ne sont esclaves de leur sens. Oh, voici cher, quelle forme de magie peut ainsi te changer? Hélas, qu'importe, sois certain que tu me fais mourir d'amour. Dis-le-le du dimanche, ne vois-tu pas comment tes sens brouillent ta vue Ah, mais et que ta culture est incomplète? Si tu espères m'aimer, tu parles comme par les impies, les cruches et les agents de stationnement. En marbre, un jour, je me suis réveillée. Je vivais contre mon amour propre. Statifiée, je suis devenue sourde de ne pas comprendre qu'en s'aimant soi-même, nous aimons aussi les autres. Et si... conjonction? Si et seulement si, avec tes sens et ta raison, alors seulement tu seras aimé. Aime-toi toi-même en aimant les autres et en suivant la raison. Aime-toi toi-même en aimant les autres et en suivant la raison. Elle est de la jugeote, cette statue qui me plaît. Et je t'aimerai. Maintenant, revenons à ce ciel de lumière, à monter Rotondo. Oh, Renzo, refais-toi. Il est arrivé un grand malheur. Il est arrivé quelque chose à Pompéa. Il ne s'agit pas
château de Tartagliona. Tartagliona. Et ma magie est tant puissante à cet endroit. À cet endroit. La seule personne capable d'affronter Ninetta est la magicienne Ninetta. Ninetta. Ninetta est notre seul espoir. Notre seul espoir. Qui est cette Ninetta? Ça aussi, tu le sauras plus tard. Bonne chance. Je vous interdis de me toucher avec vos sales pattes de voix. Dis donc. C'est vous qui me digressez. Il faudrait se dépêcher si la haute madame votre mère vous attrape. Trop tard, bande de héros amateurs, tout au fini. Oh, Simon, je ne sais pas si je dois en rire ou en pleurer. Décidément, tu n'es bon à rien, même pas à me trahir. Bon, en quoi pourrais-je transformer? Quoi, avec la tête en combiné, évidemment. En statue. Il ne me reste maintenant plus que cette petite saute de service. Oiseau vert! Oiseau vert! Oh, comme c'est touchant. On s'ennuie de son bien-aimé? On veut le rejoindre? Comme je peux être parfois très gentille, pas trop souvent, je vais te transformer en oiseau. Comme ça, tu pourras aller rejoindre ton oiseau vert. Rien de mieux que de te transformer en autruche. Ton règne se termine ici, vieille sorcière. Oiseau vert, où es-tu, sale moineau? Au-dessus de toi, vieux débris. Pourquoi cours-tu à ta perte? Tu sais très bien que tes pouvoirs magiques sont nuls dans mon palais. Je ne suis pas seul, Tartagliona. J'ai avec moi celle qui te veut ravaler ta sorcellerie. Allez, vert, la seule personne pouvant m'affronter est morte depuis longtemps. C'est ce que tu crois, vieille décrépite. Ninetta? En vie? Pas moyen de tuer quelqu'un définitivement dans cette histoire. Je viens en fait de te récupérer il y a 14 ans. Qu'est-ce qu'on va voir?
plaisir des sens. De ma plume, le roi de l'hôtel automne en oiseau changé, par la sorcière ensorcelée, embrasse finalement Barbarilla et la prendra pour reine. Vous toutes et tous, réfléchissez. Moins de philosophie si vous ne la mariez qu'avec la fantaisie. Nous toutes et tous, qui goûterons de nos fables et fruits, diront aime-toi toi-même avant d'aimer les autres. Et les erreurs sous la raison seront bonnes amies. Peut-être que ce récit n'a pas pu vous contenter, mais nous vous l'avons dit et applaudir vous devez. Merci tout le monde. Merci évidemment à la troupe. C'est fun de les voir jouer comme ça après les dernières semaines qu'on a vécues. Alors, merci encore. J'aimerais remercier évidemment Gilbert, tout le staff de PGLO, nos super régisseurs, Yanni, Dali, Stéphane, Christine, Marie-André, Essette Lafont qui a fait la chorégraphie, et puis Isabelle qui a fait les costumes. Donc, merci beaucoup. Je vous les laisse et bonne soirée.